Assalamu alaikum. Aññí onorár muúntu azi ekkán kintu bicí bodda dorhari mecéc loiyóre aiccí. Giyé de haliya kintu kempór mazé ekkán bicí bodda mamala óiye. Ézer fóbattú cúnar hamfúllin loifélaibólla bóliyoré ze zagar mazé hamfúl lotkaiya asé, é zaga yíanoré belót loiyóre siriyóre duní hamfúllin loifélaiyé. Ziyán onorá zodi fúnodde óile onorár théngor tólottu zobin lore fán óibo. Bicí bodda góthona óiye, onorár matáttu díyan bílkul lori zaibói. Éilla ekkán mamala kintu giyé de haliya, yáni 10 Dhisembor 2025or mazé óiye. Aññí kintu e hotágan hoibólla bóliyoré nosaáilam, mogor ehón dekídde e hotágan hoón becá-becí dorhari óiye. Kiyá añár ze hodún maa bóinain asé, ítara kintu úñciyar ói fare fán ei mamala yián loiyóre. Zeén néki aññí kempór nammán nohoiyúm, aññí onoráre góthonagan hoiyúm de. Zeén néki uggúa gura zérfua, zennár boiyóc becor mazé 3 bosór ánik óibo de. Yággua ze súlor mazé kélar ekkán círir mazé, kéladde súlor mazé asimbir mazé aáiyoré uggúa maincé yágguar hamfúllin loibólla bóliyoré, ólla hoóite nofaríra. Hoóite ódde ocánti lagedde yá. Círir mazé kéladde súlor mazé asimbir mazé uggúa osin manúic aáiyoré, ézer fóbattú cúnar hamfúllin loifélaibólla bóliyoré, ze zagar mazé hamfúl lotkaiya asé, é zaga yíanoré belót loiyóre siriyóre duní hamfúllin loifélaiyé. Ólla hoóite foijjónto hoilla ocánti lager. Ki sensitif mamala, añára hoilla hóraf óigiyói goi. Uggúa maiyafuattú hamfúllin loifélaibar cómot mazé añára hoilla toziya diyoré maiyafuattú kintu hamfúllin loifélaiyí de. Añárár bútore zodi insániyotor ekká kiyal taitó bóliyoré añárattú hamfúllin aásanor sáñte loifaittám. Mogor loiyé keéngorí, hannínoré belót loiyóre siriyóre hamfúllin loiyóre duñr diyé. Aññí onoráre yián rikuwes gorím de, onorá zedúkkun maincé bídiyo ibá soór, mehérbanir sáñte onorá hoói failleyó keémman kintu koment bosor mazé dahái nodiyó, hon keémor mazé mamala yián óiye dé. Ziyánor bídiyo kintu óhon óhon neillé añára sogé de bídiyo yíanoré saái nofaríbo, mogor Yutub adde Fesbukor kanune yó bídiyo yíanoré honóttor mazé saibólla bóliyoré nodibó. Eén sensitif bídiyo. Tóile yían loiyóre añáráttu húciyar táa foribó de ki, añárár ze hodún baiccá ókkol zen taráre añára cúna cáñdi di, ítararé honóttor mazé kintu baár kúle neilto nodon saá. Tóile yían góthona kiyólla óiye, añára zodi báfito saidde óile, yían añárár ekkán kintu búl noó, yágguar hamfúl asé dé étolla bóliyoré kintu ettór góthonagan óiye dé. Mogor añáráttu zodi sóoilto mone hoódde óile nizor fuaindóre éilla cúna cáñdi dami ziníc nodon saá. Soóna maiyafuawáre kintu toziya diyé dé hone hoór, zindigigán ekkumottá bílkul dónco óigiyói. Étolla onorá kintu húciyar, onorá baiccá ókkolór hanor mazé, átor mazé cúna cáñdi diyoré neilto nodibá. Yián ekkán añár torfóttu onorálla rikuwes. Kiyá ehón kintu kempór mazé hálot bicí sensitif ói zargói. Saidde insáaniyot bílkul hótom ói zargói. Eto bor ekkán ham keéne gorí failló? Noóile onorá Ruáingga maincór bútore eén hodún manúic ó deikkó dé asé, zen tará uggúa kurá zógorar óddo saái nofaré. Mogor é halotor mazé diyán hanoré, ó Allah, bicí ocánti lagiyé. Zeén óibou goi, Allah onoráre kintu buzíbolla bóliyoré toufik douk. Amin. Assalamu alaikum.